Laino YouTube channel pan hong muak kik ing ei. Tuni gen ding thu pen sai-ukte dingin ah, saihon i kipatkhiat taktak ma-in ah a theihuai thu pawlkhat, saihong leng bang phattuamna kingah lawh thei a, bang suplawhna kingah thei hiam? Mangte pau in ah pros and cons ci-in ah, ei pau in ah a dikna le dik lohna i ci mai diam maw? Tua pawlkhat ka phawk sunsun hong hawmsawn nuam ing ei. Tua leh saihong lecin bang phattuamna kingah thei? Pros lam gen masa ni maw? Nambat khatna, suahtakna. Bang hangin suahtakna nambat khatna koih ka hiam cih leh, mihingte pen ki-uk, kitai, kisai cih pen ki-ut masa lo tek hi. Tua ahih mah bangin ah saihong lecin tun nang le nang ki-uk kisai thei ta in ah, na tungah supervisor, manager cihte om nawn lo in ah, nang tungah kumpi thuneite bek om lai hi. Tun nang le nang in thu khensat, thu vaihawm thei ta hi teh. Nambat nihna, nek le dawn khempeuh phauhte zi tawh na lei. Hih a khiatna pen tun nang sai nei ta na hih ciangin ah, na sai license tawh wholesale company te kiangah van na lei khempeuh pen phauhte zi tawh na lei hong hi pai hi. Gentehna in ah, sai panin ah i na nek ding dollar 10 man khat na puak ciangin ah, hih dollar 10 man pen nang a met na tensa, nang zuakna hi in ah, ahi hangin ah wholesale company pan na leina taktak pen dollar pek 6 maw, pek 7 kim maw khawng bek hong hi ding hi. Tua pen metna lianpi khat hi pai hi. Nambat thumna, na sai ut hun ah hong thei, ut hun ah khak thei. Hih pen nambat khatna tawh kizawi kaih pian in ah, tun pen nang sai ahih mah bangin ah ni khat nai bangzah sung hong ding cih pen khensat khuan na hi teh. Zingsang nai bangzah hong ding, nitak nai bangzah khak ding cih pen nang thu hi ta ngial hi. Nambat lina, nang thuneihna nei. Hih zong pen nambat khatna mah tawh hong kizawi kaih kik pian hi. Tun pen hih sai pen nang sai hi ta ahih mah bangin ah van man khawng pen nang na ut zahzah sa thei hi teh. Mi khawng discount na piak nop leh pia thei. Nungak tangval melhoih khawng pai a, a free khawng na piak nop leh zong nang thu hi ta ngial hi. Nambat ngana, zi le ta tawh kisem khawm thei. Zi le ta tawh kisem khawm thei ka cih ciangin ah, zi neisa, ta neisate ka cihna hi in ah, sai khawng ah van khawng tun a nasep khawng a tam ciangin ah, i zi tate kiangah hong uh pak vo kici thei in ah, i zi tate pen a man hun hun ah hong pai in ah hong uh liailiai thei hi. Company khawng a sem bang hi leng pen, ei company bangzah ta buai a gim a i om zongin ah, i zi tate kiang hong pai pak vo, hong uh pak vo kici thei lo mawk hi. Nambat gukna, mi tawh kizopzia pilna kingah. Mi tawh kizopzia ka cih ciangin ah, Kawlpau in ah setsayi hi in ah, hih setsayi zong pen sipuai a thupi mahmah khat hi. Ahi zong pawlkhat ten thupi ngaihsut lo liang in ah, sai vai khawng kuppi genpi leng in ah, setsayi ka siam loh tawh ngap keng peuh ci lawmlawm in ah, tua ding zong hi pah sam lo in ah, hihte pawl pen i sepna tungtawn ah zong sin tohtoh thei lel hi. Ko zong pen ka sai hun tung in ah setsayi pen ko a ne chet khat hi in ah, ahi zongin ah, hihte sin toto in ah, sepna tungtawn in ah kikhangkhang lel hi. Sai hun tung tawh tehna in ko zong pen tun kikhai mahmah ta hi ung. Ok, tun a hoih lohna lam i ci diam maw, Mangte pau in ah cons lam gen ni maw. Kupai business sep pen a hoihna tampi a mah bangin ah a hoih lohna tampi tak mah nam zel hi. Nambat khatna, vaipuak tam. Vaipuak tam ka cih ciangin ah tun hih sipuai pen na ngah mah bangin ah thu le la khempeuh nang lutang tungah hong kisuan ta hi. Company sep lai pen zingsang kuan nitak ciah leng ei vai a man hi ziau hi. Tun pen tua dan hi nawn lo in ah, zum vai tuamtuam ahi zongin ah, sep ding tampi tak om in ah, nitak khawng inn ah i om laitak ahi phial zongin ah, i sai pen deih loh pen in ah, huihpi khawng a na nawksia tam, mi khawng peuh in a na luh tam, ahi kei zongin ah, i set van khat peuh a na sia tam cih khawng ahi zong maw, ahi kei le peuh a na kang lawmlawm tam cih khawng peuh kingaihsun khakha in ah lungnopna pen tam lua taktak lo hi. Nambat nihna, nasep hun sau. Gentehna zingsang nai 9 sai hong in ah nitak nai 7 a sai khak ding bangin kituat lecin ni khat nai 10 ta sem hi teh. Ko bang sai ka kipat tung in ah zingsang nai 8 pan nitak nai 8 hong in ah kal khat ni 7 ta hong ciatciat hi ung. Nambat thumna, hun awng ngah ding haksa. Hih pen nambat nihna tawh kinai kik pian in ah, ni khat i nasep hun sau ahih mah bangin ah tua banah off day bang nei kei zenzen lecin hun ngah ding pen a diakin ah zi le ta neite bang pen i zi tate hun piak ding haksa mahmah hi. Nambat lina, lungduai kul. Sai hun pen lungduai kisinna ding khatin bang hoih phial hi. I sai ah pen midik tawh midik lo tawh minam kim hong pai ahih mah bangin ah, a dik a dik kei sawm vei zongin ah ei lam panin ah, lungduai tak le ngiamkhiat taka hoih taka in a hopih det, in a siasan det ding pen ei tavuan hi. Tuni tua zah ci phot ni in ah video kik ah pen sai hong ding bang hi leng a bulpi bangteng kisam taktak hiam cih hong gen ding hi. Tua na zak nop a leh hih video like nong piaksak inla, ka channel subscribe nong piakna kia leh subscribe nong piaksak in cih hong gen nuam ing ei.